hơi dương nơi cho mũi dương cho nên anh tình nơi cho mũi dương vô mồm mày lẽ nào tớ chỉ món là ca chân vô mồm lẽ nào và anh nơi cho mũi á mà nơi cho mũi ăn đi mà nơi cho mũi ăn mà lẽ nào thả chặt vô từ nơi cho mũi bên vô mồm uống có thả có trả nhỏ có đã từng vô sống sẽ chung sẽ đóng bao tiền sẽ cho tầm anh tên vô mồm á có thả có khai lần đi chúng tôi xuất phát từ ở khnía sống sao cùng mặc cảm episode thứ 61 ในการวิธีบทพิสอบปริรูมสมสวากุมปกไม้บางปูนต่อขณีมาการบทพิสอบทำไมบางปูนต่อขณีโดยบางปูนที่บ้านเคยในขนมรูปเห็บและยมบ้านปะฮะกาปีไทยมันยังปีมิซาลมันยังยมมันปะฮะจะต้องจมวยนั่งอะไรได้ยมโน้ตจะต้องมวยนั่งเรื่องวิญญาณสงสารชาหนอช่างแท้เรื่องใส่ยงปรากฏนั่งคือខ្ញុំស្ដាប់ហើយបងប្អូនអរគុណខ្ញុំឡើងសែតមែនតើយកមកខ្ញុំឡើងស្ដាប់បដាហូតទឹកភ្នែកបដាលីងលងបដាព្រោះអឺយើងប្របាក់តួយកបើសិនជាគាត់អីបើសិនអើយគឺកំសត់ផងខ្លាចផងគឺវគ្គនេះគឺមានគ្រប់រសជាតិហ្មងវាមិនគ្រប់រសជាតិវាមានអីសបាយអីទេប៉ុន្តែគាត់ថាយកវាមានកំសត់ផងវាមានសែតផងអញ្ចឹងណាហើយហ្នឹងហើយមកនិយាយបងពុកម៉ែបងប្អូនអរគុណមករយៈហ្នឹងសុខសប្បាយអត់ហើយខ្ញុំសុខសบายធម្មតាតែគាត់នៅរវល់ការងារច្រើនតិចចឹងអត់សូវមានពេលវេលាដើម្បីបោះវីដេអូឲ្យបងប្អូនអរគុណទៀងទាត់ដូចមុនទេដោយសារខ្ញុំរវល់ការងារច្រើនហើយខ្ញុំឆ្លៀតពេលទៅតិចតិចហើយដូចនេះដូចអេពីសូតការលើកមុនគឺខ្ញុំថតពេលផឹកឥឡូវគឺម៉ោងប៉ុន្មានឥឡូវម៉ោងមិន10ខែមិន10ខែជាងខ្ញុំអត់បានញ៉ាំបាយទេគឺពីផឹកក៏អត់បានញ៉ាំបាយដែរគឺខ្ញុំងើបពីដេកមកភ្លាមមុជទឹកហើយចូលមកក្នុងអង្គុយសម្ស្ដាប់សាច់រឿងបងប្អូនស្ដាប់សាច់រឿងឲ្យណូតឲ្យបងប្អូនអរគ្នាពីរកណ្ដាស់ព្រោះខ្ញុំនៅវាសាច់រឿងហ្នឹងរៀងវែងអញ្ចឹងយើងត្រូវណូតដែរដោយសារឥឡូវខ្ញុំភ្លេចច្រើនខ្ញុំអត់សូវចាំច្រើនដូចមុនហើយដោយសារអត់ដែរបើសិនជានិយាយរឿងធំដូចកាលខ្ញុំធ្វើ content ហ្នឹងដបងដបងធ្វើបបសោប្រិរមដបងដបងគឺហ្មងខ្ញុំនិយាយធំ9នាទី10នាទីច្រើនផត5 10នាទីអញ្ចឹងណាអីយ៉ា20នាទីហ្នឹងអញ្ចឹងអាប៉ុណ្ណឹងយើងចងចាំបានយើងនិយាយបានប៉ុន្តែបើសិនជាលើសពីហ្នឹងដូចខ្ញុំធ្វើសំម្ដងដូចអាមហកយក្រោយនេះខ្ញុំនិយាយ1ម៉ោងម៉ោងជាង50នាទី40នាទីជាងឡើងអីហ្នឹងគឺយើងអាចពឹងផ្អែកទៅលើខួរក្បាលយើងសតសាតបានទេយ៉ាព្រោះដោយសារសាច់រឿងខ្លះវារឿងស្មុគស្មាញវាត្រូវការយើងចងចាំកន្លែងនេះបន្តិចកន្លែងនោះបន្តិចកន្លែងនេះបន្តិចអញ្ចឹងដើម្បីខ្ញុំអញ្ចឹងចង់ថាខ្ញុំត្រូវចំណាយពេលយូរដើម្បីឲ្យវីដេអូរបស់ខ្ញុំវាមានគុណភាពដើម្បីសាច់រឿងនោះវារឿងមានគុណភាពដើម្បីឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាងាយស្រួលស្ដាប់ហើយបងខ្ញុំជឿថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏គិតចឹងដែរពីមួយវីដេអូទៅមួយវីដេអូខ្ញុំតែងតែអាប់ដេតនៅការនិយាយរបស់ខ្ញុំឲ្យវាកាន់តែស្រួលស្ដាប់អញ្ចឹងណាហើយក៏ខ្ញុំសូមអធិស្ឋានផងបើសិនជាវីដេអូខ្លះខ្ញុំនិយាយទៅបបាក់ស្ដាប់ដោយសារពេលខ្លះអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំវាអត់ stable ទេវាអារម្មណ៍ខ្ញុំអត់ដឹងឯងខ្ញុំអត់ដឹងថាម៉េចដែរមិនដឹងថាខ្លួនឯងស្អីផ្សាតឬក៏មិនទេអញ្ចឹងអូខេកុំឲ្យនិយាយញ៉ៃញ៉ៃច្រើនទៅនិយាយណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមកដល់សាច់រឿងរបស់គាត់តែម្ដងសាច់រឿងរបស់គាត់ហ្នឹងគឺកាត់ឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ2020នេះទេទើបតាប់កាត់ឡើងប្រហែលជា2ឆ្នាំចុងក្រោយនេះទេអញ្ចឹងវាថ្មីថ្មីដែរហើយសាច់រឿងហ្នឹងគឺកាត់ឡើងនៅខេត្តបាត់ដំបងវ៉ាវបាត់ដំបងទៀតហើយបងប្អូនអ្នកបាត់ដំបងយើងត្រៀមជួយ share ម្នាក់មួយទៅអ្នកគ្នាមកហើយ subscribe ហើយអញ្ចឹងបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរទាំងអស់ទាំងមូលជួយ subscribe YouTube ខ្ញុំម្នាក់មួយមកឥឡូវបានប៉ុន្មាន 8-10k ហើយជិត 20k ហើយកោបសេរីហើយមានអារម្មណ៍ថារយៈហ្នឹងគឺបងប្អូនចាប់ផ្ដើម subscribe ខ្ញុំច្រើនហើយអរគុណមែនទែនដែលតែងតែគាំទ្រហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងសាច់រឿងហ្នឹងគឺបានកើតឡើងនៅខេត្តបាត់ដំបងគឺនៅកណ្ដាលក្រុងផ្ទាល់តែម្ដងហ្នឹងហើយសាច់រឿងហ្នឹងគឺជាសាច់រឿងរបស់បងប្រុសម្នាក់ដែលគាត់បានជួបប្រទះហើយវាជាសាច់រឿងពិតដែលស្ដែងពីជីវិតស្នេហារបស់គាត់ប្រត់ប្រាស់គាត់បានប្រត់គ្នាជាមួយនឹងសង្សាររបស់គាត់ដោយយើងធ្លាប់បានឮឆាស់ៗនិយាយថាមានប្រត់រស់និងប្រត់ស្លាប់ហ្នឹងបងប្អូនធ្លាប់ឮអញ្ចឹងអ្នកផ្សេងដូចយើងអីអ្នកខ្លះអីគេនាំគេបែកគ្នាសង្សារគេប្រត់ទោះអ្នកផ្សេងខាងស្រីតែមានផ្សេងខាងប្រុសតែមានផ្សេងហ្នឹងទៅអាហ្នឹងវាជារឿងប្រត់ទោះប៉ុន្តែសាច់រឿងរបស់បងប្រុសគឺខុសប្លែកពីអ្នកដតីផ្សេងទៀតគឺគាត់ប្រត់ស្លាប់គឺស្ដាប់មកគឺគួរឲ្យកំសត់មែនទែនហើយខ្ញុំដូចខ្ញុំនិយាយប្រាប់ថាខ្ញុំចូលចិត្តប្រើអារម្មណ៍ច្រើនខ្ញុំស្ដាប់បដាខ្ញុំបិទភ្នែកបដាខ្ញុំសរសេរបដាហើយមានអ្នកសួរខ្ញុំថាខ្ញុំសាញ់អីគេគឺ
nhóm Libra mình ấy là này xe nhưng anh chẳng xe đưa mà còn cứ bật chỉ cầm sát hay sự khám nhà bom bột và không nên nó bị sập sạch đi đường hải nên từ tổ ban vì bom pro không đây để còn bàn giấy nhóm bật chuyện còn mình tem ok anh chẳng xe đưa nó cứ ban cát là ông chấm bùa quạt toal hay nâng sáng xa cha bảo quạt toal sáng xa cha bảo quạt nó cứ quạt ban chụp của thợ nạn trả cho sập nơi cầm lòng chín năm pi pon mà thấy nâng ấy nó bị nó cứ bùa quạt miền bắc nhà chủ mối kinh tịnh tuổi ta mình bắc nhà ấy chỉ thông đông thì bên nó cứ khang xây nó quạt trong thời nhám ấy khéo quạt trong chụp sáng xa quạt chụp khang bóng phỏng nữa hay khang bóng phỏng nữa người nó quạt ở rào mặt sờ lò quạt chư thông minh quạt chư thông minh kim cho quạt hình mua màu như thế đó có thà quạt áp trong trên tay và sân chia mấy mấy ở này anh tinh ấy bây giờ mình nhám coi nhám theo bóng nhám chụp kia nó người bóng sờ chân như vậy chẳng hạn vận tải sáng xa bà con nó ở thì quạt sáng xa bà con nó quạt trong tranh khéo quạt trong tranh khéo coi lên là làm xe chẳng hạn nó bị quạt stress đai chân từ hay bị ta khang phỏng quạt quạt chỉ thòm đá dương hiểm bùn máu sầm tại dương vì mình thôn đến hà na thấy còn là tha dương lỡ này mình ấy mau ấy chẳng có này bong một bàn tay vụ chui thung bánh chửi ấy mẹ rõ mình ấy đây hay việc sang xa bà con nó có cặp bông tật thời ca quạt tiệt chẳng có này việc ơi thòm đá hưởng vì chuyện thòm đá hưởng sna há này chẳng sang xa khang sấy nó người gọi tha bà sân chia bằng anh ở tranh mau tê nhầm tay chẳng nhầm tay mình này ngay nhầm ly ba này cứ chạy bắt bên năng vô mà cứ lẽ cả nãy tha đôi quạt ở hai đôi môi chẳng hạn một là khỉ đôi vì sầm đấy nhẹ đấy cho người thấy dương gặp phong dễ khi sau thời điểm trăm ngày thầm đám vì mệt chia bài pan đôi nhom dễ đang ngày lẽ khăn đang tệ vì cứ chỉ hiểm xây và ta đôi tại khang xây còn dễ nứng cứ vì cho lẽ khăn bị xây môi ấy lẽ cả nãy tha đôi vì ở hai thả quạt đang chụp rồi thải môi chẳng hạn chẳng cầm lòng pe nứng cứ quạt bán chi mà tô tranh tịch khéo chẳng hạn khang xây nó quạt bán chi tới quạt lại cái thằng chi tới đôi vạ ơi mùi nó xây mà dáng tách ắt ắt đập bê khang phó quạt tờ mưa camera nó bê để quạt của thằng nào trả cho hai đứng khang sòng sa quạt tờ mưa có ta khơi sòng sa quạt gặp bông thì chi nhưng tới tách sòng sa quạt đôi nhẹ cho mùi nó xây mà dáng tay nó một nó gỡ mình tao cứ sạt chìm hết đua bật tháp bật thinh mà này anh bao cái bao ở đằng đây đang dồn một quạt sạt mà này anh dồn một hay cầm lòng pe là quạt chụp bộ thẹn trả cho nó cứ nó mang phổ mũi thì bên tai quạt tơ đỏ pe mang phải chụp phổ mũi mình quạt sạp này hay pe nó cứ bong phỏ quạt cặp bông tần ở tai hay tầm tần đạn tụ sạp cho chẳng hạn á ba chỉ cần là mang khỏi mang mình tụ sạp rồi là một vĩnh có quạt bàn từ tua đầm nắng thay ô sang xa bỏ quạt đây ta lỗ ổn hồi nãy sang xa mà cha tụ sạp đi còn sạch nhiệt mến ta nó ngay mấy bong ừ nè khang ổn sấy khi đua mà to đua lại của thằng nào trả cho mình ấy nhỉ lử cặp bông thật screw mà toan vô tư đi nhỉ bọn này mà mưa mình mưa sẽ ta quát lưu từ nắng bập bắn nắng quát lật quát lẹ thoa quát đục vô móng quát thoa lắng à quát à lính bị khôn vô móng quát thả ư à bị à rám mũi đang bảo thì bị để sấy quát thả đập bẹt ta là bẹt đang tới quát mang phải chỉ bầm bùa nó sang xa bảo quát to su cho mũi nó mặt trời đã đuối có quát bàn bắt bằng chỉ vật tới quát có bàn slap các bạn thoát nằm tìm bệnh trong tờ đã phơ ao ý bóng pro bật xa nâng viên bệnh xa rấy mùi chì vật hay nít cứ chì mê riêng mùi đã bóng bồn đọc nha kháng mà thay bóng khá xa rấy dương cô ta bê đầy dương nơi xa lãnh khí nha dương nơi mơ một khí nha bán dương nơi mê tầng hàm đó dương cô ta riêng xa lãnh khí nha thôi mà thay xa này ha rư có ấy mặt phẹt cổ sai được dương chi dương thuộc mạch lo cho mùi mình được chung minh khá luôn phơ ta lo thế cứ yeah này chẳng bất tỏ pin năng máu có cọt bàn từ chỗ rùm nơi bị thi bón sạp ấy chẳng hạn á cọt có bàn từ cái đỏ rùng sạp sáng sáng bọc cọt đang nơi bị thi bọc sáng sáng cọt đại kia thư rùng sạp rùng bón đang tới nương ngày chẳng thòm đá p đại dương từ chỗ rùm bón sạp bón ấy giống p chụp từ bộ nó cọt nón kia cái đỏ rùng ấy chẳng hạn nơi đặt chụp tôi plư chẳng hạn cọt có bàn nơi nón thì lên bia lên ấy thật cái đỏ rùng thì tôi trong tới bên tai có mẹ lại cái đã sờ bài đây nữa có mọi người đi cứ phi dương bảo lập của mọi người đi thì ta cứ bộ quạt cặp bông ta can tục mặt phe bạc quạt năng năng ấy chẳng cầm lóng pe đài quạt cặp bông ta lên bia năng ạ hay bong phỏ đài chia sáng xa năng á có tha sợ các ba bạc quạt năng á nhóm mặt bàn mơ hồ bạc quạt đá có tay có tha sợ ba bạc quạt năng hiện được buộc đá nhìn thấy nó có tha sáng xa đây chúng ta các ba bạc quạt năng mía rắm thằng được sợ bạc quạt cầm sóc sóc cầm ráo vô móng người được miền bị đá mà liên các ba ai bỏ chắc hết á, nãy quật miền đứt miền rắm chắc ạ,
xẹp tay hơi quật tung vào miệng lắm chẳng ấy linh mật phẹ mà quật mà nè cùi tôn một quật đó sờ lắm quật đó hay quật ta thấy à việc mà chạy biệt thác quật phèn á giờ tranh á là thì biệt đập bê bong phỏ đã thác khơi nhá mưa khơi nhá quật thác ui ừ anh chặt tem muốn nó vui anh nhặt ban nơi khởi đó ấy phù sai anh thở miền ca anh thở là vô lắm hay đó hay bong phỏ nó thác chôm thế anh pin lình nghĩ nhá pin lình nghĩ mấy nhảy thay nơi cái đó anh bàn hay là chặt tem với chỗ nhảy đi thấu ui anh tới anh tới anh phải nháp anh thở miền ca anh xung tốc bố mẹ trong trong sai chẳng anh mua vinh cô tớ bạt tử bong pro nâng khởi quạt bàn chìm tàu tớ bạt tử hay cô phụ quạt đi nâng quỳ nâng thòm bà đà cho nó thằng nè lên biển tớ tập ngày sai nâng nâng đã bong pro để quạt bàn tớ tớ nâng quạt bàn mà bồn sọp với nhảy thì pi nâng quạt bong phỏ khang song sáng của bàn xuống hay vì thấy vậy dùng anh hả hay bị nhập gì kia cái pi lưng nghĩ chạy đẹp đẹp anh thay anh tình ấy hay thay nó cái đó tôi lưỡi gì hả đúng mày tôi cho anh vẫn hả nhưng mà chạy thôi anh nâng mất à bây anh quay sờ lăng bơ ấy thôi anh khơi miên cỏ đầy mua nhá tranh pi khỏi no ngày nhá cái bóng thằng ấy các bạn lại lên nhá hay vô là anh khơi như anh bị khơi luôn mà đứa tê anh khơi miên tận đầy đứa tê mà đầy mua đứa tê mà bị khỏi các bạn bằng ai các bạn lại thò chẳng thò tàn đấy miên mơ còn mơ khơi này chắc là miên đầy mua bằng ai các bạn như vậy hay là bị dùng mơ bị khỏi cho miên mà đứa này rào mua nó có một lần hay chỉ cần bóng tận trôi luôn mới không bị thi bón sập bờ sang xa mặt phẹt dương hay ẩm mùi để sống mà nè đây chỉ sang xa bờ dương nữa còn ở sang xa bờ con cặp bông tạt sạp hay cặp bông tạt quay lên cái đó chôm kia chứ sẹp tạt khơi đáy phom hoa bị khỏi mà lên sợ chẳng ở dương thừa rằm mình bàn biết đôi nước non hưởng toa ta bây giờ nó được non hưởng khoi toa ta nè giờ cái nào mình đáy mình đây không stupid dog mình này rồi sao hai mình tên thấy xong mặt phẹt bờ con nó còn thắt con khoai bằng nho bằng một nào này bây sò sò nằm bên đây, bên cái đáy mình nữa, bắt tay khơi nằm mặt cái nát co đáy, thì khi nằm mặt cái nát co đáy, thì cứ admin khơi như là cái nát ha, bây giờ lướt pin năng để cứ nhẹ, bây giờ biết chân, hay bong phỏng với nó còn miệt rắm trong cái này còn thà, ừ, hành chế trước mặt anh là khơi, niệm nhà bên anh muốn anh nhẹ từ mưa anh khơi nhảy sợ anh nữa, anh đứng miệt rắm thà đứng nhà kia lên cấp hai anh mới thà anh phát hiện xuống vắng bên anh, rắm anh viện mua là anh đôi miệt rắm cất hình chân chân ấy. Cô ta ừ nó ngay chỗ mình đi tiếp đi hay biệt tha bong phỏ nó còn ở ban tại cha bà rắm y na na đây hay cái lại đã bong phỏ nâng quý như lại cái thằng con quý phải tên nâng ở đam bột thì muối nâng khỏi khăn on còn hay đại nó phỏ chạy mà bị khỏi nâng lại cái chẳng á hay anh biết mình được nâng khỏi nâng tì hay khi cuối trong mình kia đó khi đã mình là cái khơi tạo bong nâng mình lại biết tha bậc ai tham miên tạo bong nâng mình lại đại con chập ở rắm khơi ấy chẳng á là ngay chẳng nick cứ chỉ riêng tìm muối đã chập đã nơi xảy đường này tạm đón cứ cho là đường cuối khai chứ chập đàm tỉnh đòi nắng cứ chỉ xảy đường tìm mới hay có ban phép tiêu tha song xa bỏ con nó cao nơi rú cứ quật trôi chật lên sập bỏ bong phỏ nó khang song xa quật bong phỏ nó cứ mình tham pe nhầm bay pe kinh pe quay chật kia chìm mình tôi thì quật chật lên sập bong nó mình tên hay con vậy tha sập bong ảnh sa pe nó ôn sờ lạnh trong mình ôn lên đặc là tha xong xa bỏ con nó cứ sờ lạnh úi nhung vậy nhung mình trong ô đàm có nè nhung được khơi dầm đầy quá đó con vậy mà lại cái này như thế này sắc xua đây một nó hay giờ thằng mà đá rầm có tha rầm mà nụ đá quật cặp bông ta sờ lạnh pinh sờ lạnh sẽ ta sọc sọc tới bạt ban lì con một mặt á có tha cứ quật chui chập bên tên cứ có tha quật một bạn thua chất à như này hay tọt máu có phật nông tử cho nó có đăng ngay thà bị tha đăng khả khá đa thà phải chịu sáng xa còn phù sáng xa bà còn ông trần linh các bà lấy những đôi nhung bàn phẹp chẳng hay và to pì nông mau ban chèm ba ngày ngày đăng ủ tao pì nọ pì ngày thử bò nó đăng ngày đi thử chỉ ngày mui để chỉ ngày bồn bẩm ba ngày vẫn có quạt ban nơi ban trôi luôn thì bò này hơi vẫn á hay ngày nó cứ pu bò quạt mà nẹt pu bò bông phò nó đại chi song xa bỏ mình đã xây được sập nó, pù bỏ khoan nó cứ ban mình lên theo bỏ khoan nơi này bắt tập bóng nè, hay pù bỏ khoan cứ lao một pì cầm riêng ấy chắc nè, hay biểu tha pù bỏ khoan nó có score mình đã xây song xa bỏ khoan bỏ khmui khoan đang đài biểu tha pì muốn pù khoan mình lên như khơi chung kia chắc nè này cái nè khmui đang khmui biểu xa khmui đang đài này nè chừng quát chi lan mà đó là một theo bóng hồ nó sao ta quát à bị phơi pha phơi lan dương à ba giải à bị
bài mà bút cột khơi mà nó xây cho nó lại băng rê rò rê rò nó mục nắng hay còn mới tới sang xa bọc môi anh ta kiểu ta không chất quạt khơi nhá hay mình đã xây nó có chung một lý ơi xôm ở chi sài phóng xôm cái mặt tốt bà cứ quạt khơi mình đã xây nắng nơi cho nó nắng cho rê rò một tiếng nó còn có trao bảo đảm mấy nó có xa mà mùi mà lê như chẳng là cho lê như chẳng là sẽ có bạc lan cho tôi không tức khăn bong phó nó có ban ơ có đăng tập bù mà lê có tự chui lưu cả ván lưu ấy cho mà không tê hay chẳng là làm bây hay xua sọc tục bùi mẹ bùi sọc bái lời chẳng là có cả ban ở tài liệu bán lại hay bù mà thật ta anh khuyến nè mơ xong xài cho nè hay biết mơ hồ lăng tự xì ấy không đi hay quá hồ tự xì bài bê là nghĩa anh toàn xì ấy bóng màu bị cháy hay đói bong phó có thật có thật quất lại cái này thắc quất sạc đai ông một lần thì bùa à rắm môi để từ tập bát bao mình được sải nhảy bùa và quất mà xua để bùa vào ban đăng tiền tham mình đã sải đang sải chẳng hạn hay sao nữa hay bên ta hai viên mà anh khai viên là một luôn cho một téo hay dạng này thắc bong phỏ nó ư quất lằng lằng bà hông bùa lằng lung mà ta hăng móng á bùa miên ta quất đang hưởng cái bùa nó toàn đang sải hưởng cái năng bùa mà thua thòm mà ná năng quất khơi lại cái thòm mà ná ông một hay vô là sao đó bùa lắm mấy viên mà vậy bụi anh khơi như này một hay là tháng mất lang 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 chia chia anh đi anh héo rồi đây rồi đây rồi cả tiệt bu sáng xa mọi nhóm nhưng sập tăng mặt tất mono bu ấy nhưng sập mà đây hình nhìn nó ngay bằng ngày thật ư hãy chết lên nhỉ men sẽ bu con dễ tập bằng này ปูน้องหดลางร้านปรับตีอย่างนี้ที่ไอ้ลางร้านบักเชนปีน้องตาบัดยอมมองคืออดมินใจไอ้ตังอ่ะสมัยจะประบุบอลเสียก็อัดไหนก็อัดปรักตาบัดยอมมองแล้วนะก็คลายเปย์ใช่ก็เคยสอนหนังเพลใช่ก็บักลานนะบีบชอบนะลานยืมมันบักเมาจังบักเมาอาจจะบีบบ่ายบัดเมาจังมันเคยฟายยืมก็หลังมันบังจะบกจังบังจะบกจังมันเคยเหมือนนึกเพลิงฟายยืมนั้นมันยังไม่ได้ขึ้นจะมาเต้นอ่ะให้ขึ้นชื่อไงตอนนั้นแหละขณะทอมนาอัดมีนในอัดชื่ออัดไอเดออันนี้ยมดังทางวิบมีนเพียบเขาขี้กระไรนั่งวิบหมัดได้ยมกอดชงเอาแหละท่าอ้าไปให้ชีการกอดชูครูถนัดจราจรนั่งกอดอัดบ่าได้บ่าชื่อไงจังไรจังก็นั่งประสันชีบ่าได้บ่าชื่อไอไปให้ชีขนมรูปเรียงได้กอดเอาขึ้นชีละขณะไปยืนนั่งไอกวดคลายโดยแบบโซมอนนั่งใหญ่ท่าคืองานนั้นใบเนี่ยนกแดดทาเนื้อคางสเปียนไปจำเราแดดทาเมาปีน้ำมาติงลางติงต่อสั่งนั่งไงคือนาเปได้ครูถนัดจราจรด้วยคือบะใดบะชื่อพองครูไว้คือนาเปได้เอาคือคืนก็คืนแหละขนาดช่วงไหนแต่นาเปบองใส่นั่นคือเบากระบาลันทนาเลยเบียวิมันคืนชีแหละขนาดกระไรนานาตีนั่งไงเบียครูซ้ำจึงกันนู่จึงเอพิโซดบนนะบางวันนี้บันสลับไปใจให้เนี่ยบันโจสลับจำโจสลับเอพิโซดบนนั่นคือyeah วีกัวคลายมันเต้นได้ใหญ่แต่ต้องจมูกดังสลามมากระไรให้นั่นคือมีนบองโปนยื่นแต่ทรอพีนนั่นสลานั่นมันจมูกทมชนมันเต้นให้เนี่ยคลาดบานเรียนเนี่ยก็ทรอบานเตยบานไหนก็ดูจีนยมไอ้ก็ยมทรอบานเตยยังไงได้บานเรียนแต่ก็ทรอบานตัวนั่นบานบอลไปสอดคลาแต่ต้องจมูกนั่งเรื่องจังจังได้ให้เนี่ยคลาพอเราจะเรียนในติ้งตัวเตยกรรมที่ตั้งไปป้อนก็เคยยังเคยโจกับมันแผลบจังไม่เยอะนะจังบัตรเซนจีบองโปนต่อขึ้นยังไงแต่ทรอบานชูเรื่องได้กวยคลาดในสลาหน้ากระดอยไอ้บัสนจีบานสลาได้ยังกับปงหนึ่งยี่นึงเตี้ยยมันยมช่างยี่ที่อันที่ยมคลายปากปอดเกชโมสลาปะไต่ยี่ยังอัดมินโกลน้องไอ้เตอร์บังอัพบังคอยตียังก่อนหนึ่งยี่ไว้ได้เชี่ยเรื่องปีมอดมวยเตอร์มอดมวยยังช่างหลังบัดปีเสาร์ดอกบัสสลาเนี่ยพวกกอดหลอมันเรียนน้องไอ้จังนะพวกยี่วิกัวจับอารมณ์พวกลิบบังหลอกที่บ้านขึ้นพ่อมวยในยมแชร์ปีเพกมวยแต่ต้องจมวยน้องสลานั่งคือ yeah เวียเสียงคืนนี้จังอันท้ายเอาประวัติปิดาเมาปีมุนจีเป็ดจีไอ้ยังดับเปียเลยมันฟื้นจีสลาเวียดูเวียมึงบอกเราหนีเวียไอ้ให้ยมมาจังยีท้ายเวียจีสลานั่งรีมองกอดเด้แต่บองบอลพิชานบองบอลเราหนีพิชานะชอบท้ายเวียจีสลาไม่น่ามึงช่วยทำบองบอลเนี่ยประกอบจีดังไงให้ก็ส้มอาชีสไลต์ตอนแข่งสลาพองบัสจีเบอร์วิดโอนี่ยมด้วยยมใหญ่ยมมินก็บ่มน้องแต่บังกัดบังคอยเกตโยสลาดำใบไอเต้ยมก่อนอันใหญ่ใบได้ชิบิบัดชีเรื่องดามนุกวัดมานชูประเทศตอนไหนตีนุไอ
nhóm gọi bạn và hàng mua đây tất còn là nhóm bạn đi bơm ti tăng anh sẽ cầm tạo bóng một khi nó có đang vô lá này chẳng bớt sân chỉ miệng một bóng một khi bớt sân chỉ ai chứ miền rương lại tại tôi mùi xóa lá đang vô món việc cần là special món việc nhóm đang full episode mùi để tại tôi chỉ mùi đang xóa lá đang tiệt nhóm bớt sân chỉ nhóm tụ bàn là sẽ chơi đường để tràn tại tôi chỉ mùi đang xóa lá đang hay miền sả lá xây tít khơi miền sả lá nái cái chỗ của mình nái có tắm bật sân chiều pro anh bán đang hướng sả lá đi mùi tiết pro anh nhẹ sạt do mỏng chẳng men mà dạ ní đôi hiện ngặt hướng sả lá chừng không mọi lâu nó sả lá chứ nữa sừng cầm thả bom bồn đặc nếp chạm chui prap nơi bật bị sao đại bán chui bật đẹp nơi sả lá không hay chi biết say ông mai phục phù minh tặng á đại bộ quạt chỉ miền bay chậm nào ở đôi bộ nhung mình mấy chẳng nhung trăng đang được bật bị sao bộc mai bằng phốn tặng ở khnhi mình tên pu minh nhung trăng đang bật bị sao chà chà mình đủ chà cứ cuội khai mình tên hay nắng nhung trăng đang mình tên một sân chỉ ác xuống bộc mai bằng phốn trôi từ căn pay bỏ nhóm hay in bật trôi tứ cứ gì đi prop tăng bị đam vô mà bom voi vô máu nhung coi snap hay tụi bay chỉ nhóm ad ban reply ở đây có bộc mai bằng phốn này voi mà nhung ngay nhung tên ấy nhung trôi snap đôi pel là nhung thành gì không bao nhung đừng trôi snap mùi ai vậy nhóm bạn bên pel chơi nâng phơ thế nâng cầm thả nâng miên ok vô nó sẽ đường đại cuội khai khai mà đặt hỏi chộp cái này là hot nhóm bấm pin trong đại ca của mạng một thằng nhà to tập bạn này cái lời dương bỏ cho mà đó sẽ đường bài dương mình chẳng nó pel đại pu quất bò lan từ bạn đang hái quất cô lẽ cả nhà tha ư hiện sạc đại chẳng có nào phù thom đá nó te skim hay pu dương máu khơi như chẳng cái này mà phẹp dương chẳng việc mà bạn đang tụ vô đây lẽ cả chẳng cái này hay lỡ dương châu mà đó sẽ đường mà quạt một tiết sẽ đường thật đá lắm đây sẽ đường to khi lắm anh ấy gì bị cà lông p là một tiết này chẳng miền p mùi nắng cứ quạt bàn từ chuyền này ngày khai ở bờ tây mình chạy nơi khai bị chuyển ở phe chẳng anh em phải bèo bông phó quạt kia chia nè chúng riêng chẳng còn miền bèn miền này chẳng đai chẳng cái hay người ta p nắng cứ quạt bàn từ chuyền này ngày khang ở bờ tây mình chạy phê cái giống là biểu thay có tứ giống ớt lạng đá như nóng giống ớt sữa giống là hiệp trong một bàn hiệp đấy hơi mà hơi giống như tranh máu biển ngay đai cô xong đai đây rồi cái lô chiên đai chứ á có thả ê mạch mạch dương sao mẹ nó nóng bị dốt ấy anh đi ớt có lắng ha đi chung cái nè bà đói thức có mọi khác của với những xeo lôi đá này còn biểu thay con dễ dù mùi cái nè con chắc nó có thả hãy đi á ta đây đấy mẹ chung đi ta hay xua sải giấy mà việc phòng đây ăn như đêm tục chẳng lại việc đây ô mình ấy bông nhưng ai tao bông phó thân nắng nổ bông con đôi bông phó nhau mày bảy mình ấy tiệt chạm nhau đây nhưng có ba con có ba năm ấy đây hay cái nông trường lắm nó cứ mình lại chuẩn bị đứng sấy pin nhẹ người ta mình khang mình bò mình bao nữa đó hay khang khang sấy đứng có thà người ta quát tục bông phó để nhóm lượng nhóm mình vậy nó cứ đôi chiều bong pro chẳng cứ admin ấy lười bình đẳng để quật tục tôi chỉ bong phải quật tục chất vậy chứ hay là sao bong pro quật chưa chưa dục hiệp bỏ hay chẳng nè quật ăn chơi nhảy nhảy at bị chăng này chẳng pin nóng cứ quật bàn sầm rải chất tặng ok đi đóng thẻ ok ở lấy chầm mạch máy nhưng đi chung hiệp rải thẻ ok ta cọ ô tai cái đi cọ tài sản cái đi nhé là một tài á sẽ các bạn đấy chẳng là pin đã quật từ cọ lại kia nữa quật bàn nom kia châu từ đó tôi hiểu bạn thì phải tập vậy như ha miệp khi đi chân tự hay bàn tay cầm lóng pe đây từ miệp khi đi đến khang nè chỉ miệng sấy con tháp bông vậy tháp bọn anh từ kia những kia trang ban ở đây nhung sông kia cho bọn anh biệp tháp từ bốn thời khang phổ khi đi cho khi nếu sấy đi từ pin nè từ chắc ngắn này cái bài chạy nên còn bảo là việc bạc bò là chẳng thế na này có khang sấy xong ở bông họ đại nhung lược cho mình vậy nó quát đi vô lịch là bông này lấy mười tám screen nó được bông họ nó quát đi cho một trang dần ao chụp chụp trang muối hay bàn mà nè xây nắng hay bàn bọn kia hay bàn phò mà nè thì sợ vậy tất kia họp ăn nó sẽ bong bong này còn ta nè xây nó còn trong cái bài bong này còn để mình bà rằm mình cả đại tịt lạc lại chắc lắm chừng cứ chừng có bộ quạt mà chắc đã đây đây thêm ấy thế bong đây hay dẹp tạm bong họ đang quạt cả đây lụa ta còn để bài khăn ông thành trang nhớ nè còn để bài thành trang từ hay mẹ xây có sừng ngầm để chúng từ phần tay mẹ xây nó có lẽ cả ta còn để ắt lụa đây còn mình là rằm muối ra คล้ายจังนะจังดาซาគាត់คล้ายจังให้บันគាត់สมบ้องผอนั้นเอามาเดกในจัดกอดจังเวีย
quất chạm đam mình là rám ở sườn lên chẳng nơi pel đã bẹ cả đại dụng mà đào quất đê đấy còn lại là quất thiên nhã quất đi ở scalp nó còn này đấy còn bà phụ này xem ta quất khơi miếng mình được xây mình nè bẹ rộp xó mùa nào này hình đào hình scom đào pok chân bịt phi nó mau mỏng hay đào mục nhà bếp thông mà đá không hỏi đào máu mền đào đôi dương đào là hòa bếp tôi ô thông mà vậy chẳng do món của đặc gì lằng con thằng đào máu măng con lằng keng do món hay sờ lạ con lằng trọng đôi trong xí sạch con chẳng con thằng mục chẳng nghe thấy mình phơi ai mục à cái khăn nana còn tai mục nâng cài mục nâng tròn còn hằng mục tròn còn nụm tai mục nâng mình phơi ai mình chia mà lẻ lối vậy đấy cứ mục khơi chỉ mình được xây thò mà đá mình xây sạ thò mà đá còn tai slay này slay cái tai mục cài do mưa cùng như nhảy mình sóng xa nhé mình đã phó nóng sóng xa anh gì ta hiền như nhảy á thì ngay ta chặt biểu tha mình đã xây bình nhiên đó nghe thời đại thời chỉ sóng xa bọc quan nó cứ mình chỉ mà cho all mục mình đã xây để đi chết quan nó vô mà biểu tha quan từ bạch cha nó thấy kia chứ ôi mình đã xây nó xây lắm bao bao tụt xây lắm bao trong bao tài sản kia sập kim ngóm kinh ngục ngóm bát bay bát trường thay mất sao ta mình đã xây nó stu từ hồ bông bố mày gặp lại thà mít ở đây với thấy ui nhóm khơi mẹ xây mà hồi nhóm mới thả đó nhóm để chặt một cái mà anh thọc miên lại kê đi mến thọc miên lại kê sạp mến sạp lại kê tạm sạp lại một cái mến biết thà mẹ xây nó pay vào đó dùng vào đó xô bóng vào đó mà nó quả quạt đăng lưu tập bắn đăng thà chỉ xong xa bỏ quạt để cụt ra trả cho nó ấy hay có thà ơ đây ta lấy chạm bông mấy thế hồi nãy còn ta phở bên đây chứ còn chơi gì mà lọc ấy chẳng ta phở bên đây bỏ vô sẽ khơi cho bạn tề nhé hay đọc về đằng này thà con phi diêm ao mình đã xây nông tăng là rắm mày có ao khi như dòng tây hay ơ thua mà đá từ đi chết thằng xa bậc khi con chỉ kêu bạch chán này từng kia hình dưỡng hay lại là thà nơi bây giờ không ai bạch chán là vì copy mình được dùng bạch chán thôi mà đá không ai bạch chán cứ không ai là chết sớm là chẳng nghĩa ai phơi xe dây bán nghe ai bà lạc dương phụ bạp dương chẳng hắn à chẳng hắn à vậy nó cứ chìa sạch rương đà quạt bàn đấng bằng bàn chụp nơi cư hướng của khai những mũi để thông bởi hướng xa con nơi bê đài cầm lòng bê đài con tự chiến nơi bói bài năng này chẳng mình đây tha cốt có đăng đài tha bê nâng cứ cho bài hãy cứ xong xa bỏ cốt nơi tam cốt là hốt ở tầng nào thấy cứ rõm cốt bình nhiên cốt nâng vô nơi tam thả xa nó sẽ lãnh thông ra nữ nơi sẽ lãnh kia ấy chẳng ai sẽ phải sọc tự bật vì ớt ớt chất vì bởi tam không ai dưới hào thật vì dân tay hào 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 này cứ xa hào dương dạ vì bà nâng bò đi dài mình tên lấy những chôm mà đào riêng bà quạt mới tiết để chỉ xảy riêng to khi đấy đi hiện ở ba âm si du đi hiện ba đi si đi mau vô lại đây để to khi này lấy cứ dương chôm mà đào riêng bà quạt mới tiết để cầm lòng pe là mà dạ khỏi máu pe nâng cứ quạt từ tranh bị chuyển pe nâng cứ đôi nhom hẹp chẳng thà quạt cứ chỉ nhẹ chôm riêng nơi pháp mà còn lấy nơi này bắt bò nương ngày hay quạt luôn nơi ai bờ rẫy mà còn lại nên mình chúng ta bờ rẫy rụm chết nương ngày còn bạn đẹp nhóm chắc đó là bên nó cứ quạt trong một thời ca mong phải chia mình đọc còn lại nương ngày phải chia mong mình đọc còn lại nương quạt của ban bằng quây quạt ban tục mà to đồng theo quạt ban trên mà khéo nương bằng quây lại bằng để quạt để nhóm ban để pro pi đào nương này thay quạt sáng xa bạc quạt ap để nỉ khơi sáng xa bạc quạt đằng ấy rồi nương ngày quạt bằng quây nằm bằng nương thò mà đá chắc nó quạt trụ bờ rẫy quây mưa lục hai mình này ai nhưng vô là đó mới nhận cơ bao ngọt thông à quất có khơi lục hai em quay mưa lục hai rắm sơn học nước khơi nó sang xa đã từ tạ trái than tư cho cái năng quay xe mình này như thế này xe ta cặp bông trụ bờ đấy sốc sốc có quất mía rắm môi than đôi miên bị ná kì cặp bông ta trao phần này mưa mà quất vô mỏng á lệ cả tha cặp bông ta sờ lắng á thong mà đá mà đứng dướng tôi bây chỉ dương ăn ban khơi nhưng phần này dương cái đó tôi bây đích miên kia sờ lắng mà bị khói miên kia sờ lắng mà bị chui vào sao mà bị mốc bị khói nà mối cứ dương miên là rắm dương ăn đằng nằng ngày chưa mong muốn là nhóm chưa tới lừa rắm mối nằng lừa nhìn bờ bị xe nó bao mà nổi dương
ấy quát có miền làm tha đôi chỉ miền mà nè miền ấy mà giáng gặp bông tơ cao bên này một cú gặp bông tơ sờ lắng mưa mà quát hay về tha còn là quát nghĩa tơ bông quát sẹp tạ bắt phơi bắp à cái này là quát kết thang mưa mau bị nắng á à nhiên quát phèp và còn thèm tao chẳng á họ có con nghĩa tơ bông lấy có tha ư lương bồ rây bắt tặng ở đây cục tè lòng chung sa ha mày lòng vì áp hình hai bê ngon này sẽ ta cột mưa tầng lại nó mưa tầng bê nó bờ lử bờ chan này ban bờ lử bờ chan là thay phèm đập cá đấy chứ nghe nè việc là cái nào tha ngày khai plư chứ khai plư trong khơi bờ lử bờ biển cho ba đài phù ấy tam nhóm lử cho chan vậy thà khai plư nó mọi luồng sáu nè mọi luồng khó nè ấy mọi khai plư lại cái nào tha u vậy chứ nhóm nhóm là khơi tạo rừng ba ba nhóm mùi rồi nhóm sông cát rồi nương tích cho tạo rừng ba nhóm tích rương pa bảo nhóm tại toàn mình khai plư đằng đài bên nước quạt tơ ná tơ prey mày giảng tơ prey mày giảng tơ prey ná tơ hổ sẽ im đắng này các con được lọt ngon lắm này quạt tha quạt đa châu tơ nong phầy nữa bên nước khai plư ngon lắm này khơi à cái này cô chơi mới nữa quạt tha khơi miền mình đây như lừa nắng gió mỏng đây như lừa cô chơi nữa cứ bắt tên nhá ai chưng đi đây bắt tên nhau mỏng như mình được hết phèm và mùi nhạc khơi tầng khơi tầng bị nãy kia mà đây nó vui bị ba nhưng còn khơi chỗ nó bay đau cho tớ đấy xem ta còn bạch trắng thực hiện tầm mỡ miên này cô chơi ăn miên ấy bảo nó cô chơi có thằng cả bắt bén thấy cứ không mọi lon có thằng khai plư cứ không mọi lon giả hai nhầm chưa chẳng nhầm thằng bọc mai mà bọn nó kia có thọp lư dùng đằng đá khai plư cứ không mọi lon á nè bị bia bầm phải này dương là cái này vì mơ khơi dương mơ khơi nhà viêng phiền phiền viêm cho bà hàm chóm cho bà em chẳng viêng viêng ai bòm bà lạc chiên bàn này chẳng đôi khi này bọn phổ mẹ nó còn mơ tao đà cả lấy nó biết là mình thằng ca còn đam này một tia con đây chẳng cái nào mà chua châu lắm đó đang là thay chẳng còn mơ tao thu phạm cá lại phạm cá còn khơi mà nếu xảy sự rộp xo đó cho mơ mà còn nó cứ chỉ sang xa và còn ông nhiều mà người ta cứ còn khơi nhiều mà còn khi còn ắt sót các lại người ta còn mẹ lắm อารมณ์มื้อนึงหอนักสมานคือหยังอารมณ์บ่คอดมันก็คือหยังคอดมันคลาจิมันแต่คอดสนอสนอก็จังนะเสียตําสตุ๊บเพลิงแช่มาវិញพึบให้ลักษณะดัดเพลิงดัดมันนาทีจังนี่อดดัดอยู่ดิดัดมันนาทีจังพึบพึบจังแต่ก็เงือมาវិញเสียตะคอดมือตะคืนอึแม่นสิสงสารคอดได้คอดคืนไปละงัดนั่งผองแม่นสิรูปเรียงมนุษย์นั่งผองคือสิลักษณะถ้าtôi chỉ à có tha phẹt con phẹt chúng ta nó chưa bạc cô tí hay bạc cô là photo nhưng tọt ba là ba tí đó à lại cái tọt full sao full đây không một đấy cái tục này nó cái tròn chào chọt nó thắt hơi chân với người ta vì mình đá lại hơi hụt mình nước là cho bắt tên nó bị plư mà vẫn tôi chỉ hụt ai nào nó xoay viện biết sang tầm cua chưa có tha có bắt chưa mà ta nói xong sao bộ con ở trong phải lại con trong con khơi trong con còn lại chỉ chẳng là lại cả tha ពួកគាត់នៅមានអនុសាវរីយ៍អីជាមួយគ្នានឹងដែរហើយក៏គាត់បានដើរចូលទៅក្នុងបន្ទប់របស់គាត់ចឹងទៅហើយក៏គាត់បានសង្ងំគេហ្នឹងណាទៅពេលដែលគាត់ទៅសង្ងំគេហ្នឹងលក្ខណៈថាគាត់ដេកនៅលើខ្នើយខ្នើយខ្យល់ខ្នើយរបស់គាត់ហ្នឹងគឺខ្នើយខ្យល់ដែលមិនមែនខ្នើយដាក់គោដាក់សលៃទេខ្នើយខ្យល់ខ្ញុំមិនដឹងថាខ្នើយមិនដែរផែជាដូចអាខ្នើយដែលពេលយើងទៅបោះតាំងបីផ្លុំអីចឹងណាអាចហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគាត់ដេកយូរទៅអាប់កំឡុងពេលគាត់ដេកលក់លឿនលឿនគាត់មានអារម្មណ៍ថាដូចដេកនៅលើផ្លូវមនុស្សចឹងមិនមែនលក្ខណៈថាដេកនៅលើអាខ្នើយហ្នឹងឯងលក្ខណៈថាដូចដេកនៅលើផ្លូវចឹងគឺគាត់មានអារម្មណ៍ចឹងឯងស្ទុះស្រាប់តែគាត់កំពុងដេកសក់របស់គាត់នេះលក្ខណៈថាសក់របស់យើងក៏មើលគាត់ដូចមានស្អីមកប៉ះផាច់ងាយលឿនគាត់ថាគាត់ដឹងអូហ្នឹងឯងគាត់ថាហ្នឹងឯងថាដើរសង្សារបស់គាត់ឯងគាត់ដេកគាត់គិតគាត់និយាយក្នុងចិត្តទាំងបាត់ភ្នែកថាអូនបើសិនជាអូនមកលេងអញ្ចឹងអូនឲ្យបងឃើញស្រស់ស្អាតមកឲ្យឃើញស្អាតមកគាត់ថាបងនឹងអូនណាអូនឲ្យបងឃើញស្រស់ស្អាតមកបងចង់អោបអូនអូខ្ញុំនិយាយអូម៉ែឡើងអូឡើងកោ what the fuck អូចូលទួពេកអូលក្ខណៈវា emotional ពេកខ្ញុំស្រាប់ប្រកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំឡើងចង់ហូរទឹកភ្នែកចង់បងអ្នកនេះសក់កោផឹកទឹកពិសេសไม่ยุ่งแม่นเนี่ยจุดไหนโอ้ยโจตัวตอนบางไงถอดเรื่องก่อนโจตัวบนไหนเนี่ย
sẽ tất nó lại còn dậy chân thà ôn lại bằng khơi mèo bốn chân ao bỏ nữa bỏ khai tê bỏ khai ôn tê ôn lại bằng khơi mèo ui giống vậy là ôn làm câu mà tao phạt sẽ ta hỡi con có đi lụa đôi miên này kia sầm đám con chồng đôi miên bị đá kia sầm đám con đã có đi lụa tao xuống rồi hay cha tăng vì ngày nóng máu có ăn miên hưởng ấy cát là ơn chụp quạt tiền đài tại mà dạ hồi máu tiết cứ cầm lóng pê muối nó pê đại quạt man từ chùa rùm nơi cam bị thi bọc mặt phe bọc quạt muối nơi ai khang cái pin muối nơi này khang bọc tập bóng khang pin muối nó còn có ban chỉ mà tàu tới chỉ mỗi mặt phe bọc quạt xây biển thì tới nó tới đôi chỉ tập pi mà tàu thì đài mặt phe bọc quạt nó ghi chỉ mà tàu chỉ mỗi nó sang xa bọc kế hay quạt nó chỉ mà này chỉ tới khang cam thi tới chúng phụ quát của ban tới cam thi nó hai màu bài chỉ môi bằng pi nó phụ quát ban trên một vịnh phụ quát trên cam thi với những vòng hướng dương là đó như đây chẳng hạn đấy số vòng hướng dương nó chi mà đo thầm mày không sập bờ có tha chất đo cả lại kết phu thầm mỏ map làm sao đáy nữa sẽ tập bật mật lương mật tô kia có đó biệt tham dẫn thầm mật phụ nó có thật chứ mà đi chơi dưới đấy bằng môi bằng pi với nó chi từ dậy về quát còn nghĩa còn ra con nghĩa từ mới khỏi ắt khuyên phương mà tàu cứ ngặt chìm là ngặt chân vô mà ấy mà play mình tại ấy nhá bị đại đại chân á quạt quạt khóa quạt chi từ đại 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 chạm mặt phe quạt đai quạt mà rào mặt phe quạt đai trong anh chị bay kia chân cái này còn chạm kia như này quạt chi đại đại chạm tức xem ta mà tú quạt mơ quạt biểu tha à rào mũi quạt mũi tiền phe quạt nó ao từ mới có chợ ao từ mới có chợ bắp quạt khơi mà tàu khơi pha mà tàu băng khỏi quạt mơ tức quạt mà mặt phe quạt chi chết mà đó sao ta mưa vô ta ư sang xa bà con anh biểu tha à cả chọn nó cứ khơi thầm ta biểu tha mình khơi bính ấy khơi bị thầm này đại cả tha bị thầm cho máu không cho mà khổ mà biểu mà mưa mặc băng á con đã ban ao nửa mưa cho em biểu tha khơi nhá tại mà tàu năng tiền lại là tham tàu hay rùa riêng con thoát mà đá sang xa bà con thì chăm ấy con khơi con tha khỏi khơi phím á con tụt tập này bà nó ngồi này thua ôi nhom vậy là cũng đầm con này mà shit chúng nhôm nhôm mà nhôm mặt khoan đấy nhôm đầm bay vào một môn này nhôm này là cái sạp nhôm nhôm đằng này nhôm nhôm mày cứ không chết bỏ con nó pin nó có đằng nào xong sao bà anh tam anh cục pin là tam mưa tam thay xa chỉ tân na tân ấy có cái tam mưa tam ấy thay xa có chân này còn chi mà tàu phải đá hầu tập này phải đá con dây đóng chặt à owner hiện nay bong khơi khơi xóa xóa là nó biểu tha quất nức á nhôm vô là rồng nhôm nhôm đó nhôm nào sầm tay nhá nhôm ai đã tua hồi nãy châu không tua đâu mà nhôm vô rồng kia đã rồng dưới dương ai vô là rồng mày nè anh ấy nhôm đắng đấy nhôm nhôm miền skill nhôm bùi nhôm như ấy dương chưa đã sầm tay như đây vậy đó bùi mà nhôm hôm nay mình tên chắc mình dương chạm sầm tay châu sài riêng lo chỉ mà thâu và đá ở chung và đá ở chủ tục này và đá có thể sao nó mình nữ cặp bông là sao lạnh khi sọc sọc kia thơ cho bắt đào giọt miễn dễ mà mắt hay đá chỉ rưu nó có mùa là hẹt đám lại cứ bảo bị quạt thịt có thả bởi sân chỉ bên nữa có thể vô sáng xa có rưu mùi có áo sáng xa có mặt tia có đó có bán này chăm quạt chi thử nhà mày ở cái này có mình hình cạt lại này bần tay mà bị quạt dễ thử không sao mà có thể khăn này mình cái chi tranh tới những cầu bán chuột của thằng trà chó sao lại tới quát chi mà đã dùng mà đã nó khơi mà đã chị mẹ anh mà đã chứ cái này quát có sự mẹ cho tha chi ôi bon nhôm hưởng mà anh phải lục thời cho trong xa giống như mình đã nhôm vậy là u làm co này rồi ok lấy những châu mà cho nó tận nặng thôi mà đã mình chẳng cầm lòng pe nưng cứ quật bán chi tới tè sòng xa bỏ quật chi tới đầm bay ở thu đầm bay tình chị ấy chẳng nãy quật bán tè tập ôn sậy bóng này alo ôi rồi à hãy chui bác phía tè mong tình mà bong bong trong chỗ thoại thụ tình bong tâm khơi bong sậy hay tam khơi mình chi màu mới bỏ bán ở chân bác phía mà bong ôn chẳng là một tè mình ôn sậy bỏ sòng xa còn nưng có bán bác phía chỗ mắc quật của bạn thoại thụ tên vậy bài bàn này giống như thế hả hồi nãy cùng nực bông ấy bông che mưa thay của nãy ngay ấy
mạch mà phở ba nè nó cho mình khuôn bóng tê kẻ đang hay tê bóng chai mở thái khổ nãy nhá hay anh ấy tê ơn thở bán sọc tê nè bóng mẹn thả ơi ổn ớt ơi mà chọn cảm giọng vì ấy tê là chọn là ổn thở bán sọc chọn ổn thở bán sức ngọc phù bóng ai mở thái khổ nãy bán hay anh ấy tê bóng mà đôi phó bóng ở đáng bình ổn mình này bánh hạng cả đáng tê sống khán ổn hãy tê chạp chiến cùng nợ vợ vô hay cùng phở bám nè nó cho mình khuôn cùng phở bám nè cho mình khuôn bò nhá lạc ná con gì chẳng con gì bà đá thu bà đá con u đám kho bà đá ấy bà đá chẳng hả thế nhưng vậy bà đá con thư chung này con nhá hay có thể nâng ấy là xa ta bông ọt bán chung lần này như chẳng hả bạn miền bà nhà rồi hay con có bàn giấy những thứ có hiện thu có ta thu mình tên cứ thu hay đấy mẹ lấy mẹ làm tan tăng gờ đội lấy mẹ làm tham miên vì nà ta mới định muốn tiền đại cư còn mẹ làm thay hình thu sao chỉ muốn chia ai chẳng có top pin nóng mà dạ khỏi máu có con dạ bia lên miên hình ảnh cả làng tiền đấy và tái ban mà năm chiêng chất pin năm là vậy cứ con ban xâm lại chất do người đi mà nè đam bay mà sắp xa có đội chip chia ba rồi bù bài đồn mà con chẳng này hay mẹ thắc con chưa mình được đã ô khang sấy tầm sạp vô thằng sạp điểm phim mẹ này cứ mà chân nam quật mà chân nào bảo quật lại cái thằng quật miên nè mọc sao mày đông chứ nó kì ẩn đất quật kinh quật khổ chật ý quật trong cái đó kì bắt tỏ chỉ vật cu chân nuôi mình đã sấy nó chứ nó nè ẩn đất kia ẩn quật đi chúng ta quật màn ta đi chỉ bê nắng mà nè sấy nắng có toàn đăng hướng ấy sử dụng rơ ấy như nà đấy đôi chỉ nó này hay bắt tỏ mắc bê đẹp quạt bàn tại tôi mỗi mình đã xây nông tôi bốn và hai chỉ bay bốn khai hồ nè cứ mình đã xây nó quạt chặt đam vô sau và cỏ nhau cứ có thằng cũng chưa sắp khơi mình được xây bẹ rộp so thầm chỉ công nữa hiện sáng nữa riêng scom nó cứ mau bây giờ sắp mau bà lại quạt là hột mau hay mình mau bà lại là cái nào thấy cứ mau là cái nào tha ừ bây giờ sắp áo quạt khơi là hột vừa bia bây giờ sắp chỉ rút phiếu xem nhá thế còn mình là cái nào tha cọ xả hai p đây cứ còn vô sập cọ như ngày bị lệ cái nạn chừng này cọt cọ bán nom kia chỉ mồi đang khang phong thảm bông nhôm vô sập ở thế khơi khi mau là hột chừng một ngày anh chăm chun ôn tập vật làm bay từ từ sau lại cọt tinh tây dừng tập vật từ từ sau trong kia chẳng có năm nắng ở đấy ôn chăm bóng chun tây tập vật chừng tập kia được hàn lô ấy chẳng có năm hay có tha bông phổ nó có tha p để sang sang cọt chạy than tây nâng cọt bàn tới vọt mình ai nằm bay vừa bọn nó thường soạn chun còn là hột còn đại khan này là cái này chẳng hạn á là ngay cốt có chi mà được pro lò thì xong là sao mày nha ta còn tạm pin đang đang về chỉ mày riêng chỉ vào đâu bọn dừng hay pro nè là tây mình làm pro ha sấy đôi nhom vậy cô mày miền vị bờ đại sấy hay nhom chưa thay có miền nào kia chẳng là miền vị bờ đại sấy nâng cao lại này vì chỉ cần sự vật chất khó, các bạn muốn làm đẹp, hãy cố việc khai từ chỉ miền chỉ vật mũi, đây mình ai mình click mà, và sự điều sự vật chất khó, chưa, như này, chẳng dương châu mà đào cái này như thế, sang xa cọt nắng, ban nôm nia tụ vọt tại những từ, hay bắt đầu máu của ban ngặt mà dạ thông này, hay mà dạ khỏi tiết cứ chập đàm thế này, miền p mùi nắng cứ sang xa bà quật để quật tâm tệ tôm nó nghe quật về tha sang xa bà quật kinh luôn cái bài quật này để lại chẳng á hay quật cái bông nè nó lên game quật nó lên game chật nè để lại chẳng á hay cầm nó về là con lên game nó sang xa bà quật đi lụa bạt vô mỏng đi lụa chân đi lụa bạt đi lụa chân đi lụa tới sang xa bà quật nó cứ vô sạp khơi mình lại xảy đằng tiệt tép mau mà đón nó cứ mau ở khơi mục cho bà cho bác vô bằng tay mẹ lại đã mục khỏi cứ mau là đã mục mà nè xây nâng mà nè xây nâng như bằng ở khơi identity mà nè xây nâng mà rồi phía rồi vô bằng cứ chân chỉ tùm rục mục mà rồi phía rồi cứ mà nè xây nâng đa chân mau từng mục sang ngọt sang ngạt mau nhóm xong nơi đai ba nọt nhóm xong nơi đai mà nè linh mà nè sang xa nâng có thảo ui ở đây mà nơi ấy ở đây ở đây ở cả đây mà nâng mạch cát
đấy đấy cả nông quật nở sang xa cái lại còn quật lại chỉ vào đây bôn đi cái chắc đấy ở tê nợ cả tê xẹp ta có không hiểu sao đấy có bật không hiểu sao đâu mà chập thì từ quật đấy không hiểu sao đâu to thì từ lưu thì pi thì còn mất thế khơi thế đấy có thay khơi mình đã xây nước mau tiệt hay là cái nạn năm mau nó cứ mau còn sát đôi cái này vậy nhưng xong nơi phong nhưng nơi phong đại ban ót anh nhung nơi phong nhưng xong nơi chụp bụi đây lại là chăng lại là thà chăng hay người ta ót ti ót anh ót anh mà nơi chụp bụi nhung cá ti mặt cá ót đi quật bật cái đây là hang ca vô mong mà stuk anh không hiểu sao nó bật tiếp và tóm lại không hiểu sao lực thì bay nó to tiếp mà đó nó quật khi mình đã xây nó mà chập tiên cỏ đáy cỏ tơ vô mong tiên cỏ đáy cỏ đau thơm một cỏ đau tôi thơm lo em đừng ấy có thằng ư ê tin tin anh nhung tên này tí lại nhắm tới đây. Biết tham mà nè xây đào thì một cái chập tiền tài quật bông đào vô. Hay biết tham mà nè xây để kêu quật thời tiền tài nó khỏi quật hay mà nè mau chập tiền này nó một bông đào tam này vậy. Hay mà nè xây khỏi bông gì anh thời đi chập lại á. Này tiền tài nhắm tới đây. Này tiền nhắm tới đây nó. Mà nè xây nó nghiệm khỏi vinh pop lại cả thằng. Sẽ đường bà con cứ miền tập bản năng thế, hay bạn chun po ấy mong pro, năng phải gì tham ấy bà bong, chụp bát đẻ, bút bạc cô, bút tập po, đang buôn bạc ngà, dụng bạc nặng khác bạc lẹ này, còn bảy khiên khiên lại chun po bong miếng bẹm cô, năng này luôn là sờ bay, năng rock tu tiên mình bán, ok, bông mai bông quả này, ní cứ chia riêng mối đã việc play mình tên, tăng pì nhom nhện khăm ao màu. Vì topic bây giờ tập play play mà là hot chứ cái này hay các con mong pro mình tên là bạn chạy để bật cái sao mùi ní hay bà sân chỉ quát mình vậy mà phèm nhom té nhom mình vậy mà phèm bong bong đặc thế thế sạch cái đường mùi ní đầm na chỉ vật bạc quát mùi ní đường đã cua ỏi khai mùi ní bà con chỉ khi mình là đăng tiền không nông phổ lộc ní bà con chỉ việc nâng cặp bát để tam pê về lìa nâng yeah việc nâng bát tới đời khi mình này bà té quát ban vậy mà phèm nhom nhom có ban cho mình vậy tới bóng bóng tạo cái này chẳng dương bản đang xảy đường tạo cái này tham phía bất chuyển miền rương đà mình cua chưa cả làng đôi chức nông rương xảy rương để dương sọc mưa để kia bà đặt làng màu dương mưa chẳng để kia xong đài chẳng tiếp dương xong kết khuyên thà chưa bật bỏ một đôi dương vì bệnh đôi chỉ xảy rương chẳng chẳng dương sọc mưa rương mưa ấy trở nấy dương đang ăn à tua chật cọ dương đang ăn à tua chật lọ dương đang là thở thư mấy ở khai chật lọ thở thư mấy khai chật lọ chìa cọ dương đang khuôn này cho bạn dương dương ai cầm món khuôn này dương ai order khuôn này ao tới chìm được lọ của bạn ao tới chìm được lọ của bạn cứ xì xong từ lưỡi khuôn này các sản phẩm chất tơ được không vì vị trí cầm ho vận tải vị trí meridian mũi đỏ lọ xem đẹp chi vật mình đúng mình đẹp nhưng chưa thành chấm
Yeah, hay bắt đầu bị nhóm sẽ đạp nơi sẽ dễ đương bạc quạt hay nhóm bắt chìa mẹ làm sao sao cho nó quạt xét lưu trong xét mỗi cứ nhóm dễ vô mà hay nhà xôn mà tư cả sao để nhóm cả sao họ bọn này nhóm bán sang bọn bán chung là tất đó khang bọn sợi thì quạt bán chụp của thả cho đá cho nóng phòng xôn mà quạt tù là bán cả sao họ bọn hay năng năng ấy chập tăng bị episode mùi màu đỏ là episode sập nắng và nhóm số một tiêu cơ sở phá bồn để nhóm thuộc bàn sang tăng bị màn tăng bị nhóm cả đỏ là nhóm thuộc nhóm số tư chun cơ sở phá bồn đang tạo đỏ bóng bồn được ở khả ở bàn xóa xoay cái này đã bàn trái than tờ nó không rương này nhóm bàn lượt màn dễ nó cứ mà tu cơ sở phá bồn xóa xoay cái này hay nâng này dễ thật đôi chài lắm. Ok, xảy rương bỏ dương này cứ vì yeah mình còn phim tán hay nhóm chân ai pel nhóm chân ai pel đam bay phơ video đại miền còn phim sai điều này mình còn phim video biển toàn mình còn phim bay bờ má này bên nơi mưa toàn cho mà từ chạm bên này chứ đại sai nhóm thọt nên tu sắp nhóm đều một đặc này nhóm miền thọt camera ấy thì camera quá nhóm miền là chi gì vậy x này bật tay bìa bạo phim bạo còn nhóm mà toàn dọc phơ đồng phơ này như thế này thì chạm bờ bạo lôi nhầm nhổ dọc phơ ấy ảo bạo lôi mà chạy ảo bạo lôi chạy mình toàn bán vì mà anh thưa gì mà lấy camera anh tụt cho nó trong mạch nam mà đem toàn thọt nên khôi này cho ai nó mạch má đấy cả lời nó cứ quảng ấy nó cứ nhầm thọt nó lơ tu sạp thế đập mùi pro mệt như thế cứ sợi pi bay cho nam môn này đài đằng ấy và té nó về để dẫn cho set up lơ ngay nó mưa mà về à mà mưa á nè vì mình sạch đấy vì mình tự chạm phần này thế này gọi tha mà mưa ban á đằng ấy nhưng tới mình ấy bao môn đặc nhiên nơi ta bắt to sống khán nè à máy nè hay sống khán à mót nè sống khán này à khu cơ ba nè hay sống khán à tất mục vì sống tài anh tớ vì thưa ai bông phôn chuộ chật bộ phần ná cứ vì xì xong tờ lửa đi tế vì mình xì xong tờ lửa camera cho bàm cho bà đấy nhưng chưa chừng xì xong tờ lửa nè đà bắt đó tại ai bông phôn nó không đi tế thả bắn chùm nạp bộ phần ná đã bắt đó tại bông phôn đi bắn nắng nó ngay hay chứng xảy đường mùi ní cứ bàn bởi nó dương khúc kia chê sau lại mình đục đèn lấy chung mình luôn cái đôi chìa đại cụ bảo dưỡng cho nó trong dương thử tam thà xa kia sau lại kia tới toàn là miền toàn dương là ru toàn là miền cả vùng mình đục dương mẹ mà nè vì chiêm phật vì viên vọt sang xa đang tê tầng kia tầng trong tầng nào tới long lộ năng đôi sông bay ta propot sông bay ta sạch sông bay ta sang sông đạch sang này nè này cứ ăn ai chiêm phật vì đường năng tê chẳng hay đam bay chiêm phật vì viên vọt sang xa nó cứ dương miền ta bẻ nịp biển này chẳng nhà miền tây hương mùi này chẳng phù mà này dương mình chỉ bẻ nịp dương mình chỉ bẻ bốt này chẳng chia thổ hoàng ngày nắng còn này chỉ lồng ong thổ lý mùi nhà khlo nó lơ sờ bỏ đường cay mùi đã nói còn là biến chất hay nó cũng nứt mùi này ha miền tây nó còn cay đường cay dương này nó sờ ta chỉ sờ bỏ đây sờ bỏ ta tê thì cứ miền này tầm khán cứ chất bỏ dương này nàng này như chọc mãi chưa thôi. Ok, ngày có xôm ở quân ta đó tục mà bọn phụ ôn bù mình dây ta bọn phụ bọn sợi bọn phụ bọn sợi đã tay ta còn trò nâng chỗ chất nơi video bọn nhóm này nhóm bàn dây hay ở quân đã bố quát tay ta phía nhà nơi thật cảm thấy tôi đầm bầy ba ơi chỉ có phê có đồ chữ bài bật đầm bầy lương thực chất ấy nhất nè vì nâng ấy chứ chưa còn lãng chất đầy nhóm bà to bì một ngày tới một ngày của cà phê muốn nào mùa dương phấn thua tem viêm đắng tha thôi mà đau bộ đó khi dương thưa say mua dương tụ cặp chỉ trong bàn play cà bởi vì ta dương đắng tha bên này tụ bàn play cà hay lớn lắm nhé như tụ bàn tịch đó gì đó vong vào dương cột bàn bỏ chạy mà dương mà bài của phê dương này nè hay là ngày mà giả nắng còn nhưng đã monetize được trong YouTube tới ta còn làm viên mã sập dương là toàn đi cho nghe nè trong dương hồ cho nổ tam công việc toàn bàn trưởng thì hay trong được những thứ những học sập em sau chiếm bên toàn mình sponsor nào ngoài cứ những thứ t zero budget cứ xong bây tầm máy nha được nhầm đầu nơi em sau thì đập mán em sau bông chân này sẽ là lịch phép này em sau này cũng đâu nhầm đầu mày không sao lôi mà rối nữa nhưng thời trai là khai ta nhóm xong cho tình mày làm bây giờ mình chỉ vào một lần thì sẽ đạt mơ nhóm đẹp bắn hay ở vậy nhóm thua ban với cứ
ការស្រឡាញ់ពីពុកម៉ែបងប្អូនហ្នឹងឯងអាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំចង់បានទោះវាមិនបានលុយរាប់ម៉ឺនរាប់លាននេះមកធ្វើអ្នកមានក៏ដោយតែយ៉ាមានគេចូលចិត្តខ្ញុំហ៎អារម្មណ៍មួយហ្នឹងហ៎ដែលពីមុនយើងបាត់បង់ដែរស្រប់យើងស្រប់អាចវាមិន depression នេះដែរយើងបាត់បង់ទឹកចិត្តយើងវាបាក់ទឹកចិត្តដែរអញ្ចឹងណាពីមុនខ្ញុំក៏ស្រប់ជាអ្នកដែលស្គាល់ខ្ញុំពីមុនប្រកបជាដឹងហើយថាខ្ញុំគឺជាអ្នកគេខ្ញុំគឺជាអ្នកដែលធ្វើវីដេអូវ៉ាញខ្លីខ្លីហើយខ្ញុំសុំវីដេអូនេះសុំរៀបរាប់ពីប្រវត្តិខ្ញុំធួធួតិចឲ្យបងប្អូនទាំងស្គាល់អញ្ចឹងខ្ញុំឈ្មោះជលវឌ្ឍនៈហើយពីដើមឡើយតាក់ទងជាមួយនឹងការធ្វើវីដេអូផ្សេងៗនៅលើសង្គមនៅលើបណ្ដាញសង្គមមេតិការផ្សេងៗហ្នឹងគឺខ្ញុំពីដំបូងគឺខ្ញុំធ្វើជា Viner ជាបងប្អូនអរគ្នាបច្ចុប្បន្ន2015អីហ្នឹងបើជាស្គាល់អីមានកម្មវិធីមួយឈ្មោះថាវ៉ាញកម្មវិធីវ៉ាញហ្នឹងហើយនឹងកាលខ្ញុំអត់បានប្រើកម្មវិធីហ្នឹងទេគាត់ថាយើងធ្វើវីដេអូខ្លីៗវីដេអូវ៉ាញគឺវីដេអូក៏ផ្លែងដែលយ៉ាបងប្អូនគ្នាចូលក្នុង YouTube នេះអត់ដែលស្គាល់វ៉ាញចូលវ៉ាញមើលវីដេអូវ៉ាញដុតដុតណាចុកចុកណាវីដេអូហ្នឹងគឺយើងនិយាយវាដូចមីមយ៉ាងដូចមីមយ៉ាងឥឡូវយ៉ាងមីមយើងគ្រាន់តែយើងសរសេរធ្វើជារូបភាពប៉ុន្តែវ៉ាញគឺយើងនិយាយលក្ខណៈធ្វើជាវីដេអូញោមមកនេះអញថាឥឡូវខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មកបានដូចបងសេងហួរនេះដូចបងសេងហួរគាត់ធ្វើហ្នឹងឯងហ្នឹងគឺជាវ៉ាញតែគាត់ថាអានេះគាត់បំលែងមកជា funny វីដេអូបូកជាមួយនឹងវ៉ាញហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបើវីដេអូវ៉ាញហ្មងគឺខ្លីខ្លីមែនតើគឺ6វិនាទីបងប្អូនអ្នកនេះ6វិនាទីនៅក្នុងកម្មវិធីវ៉ាញហ្នឹងគេកំណត់ឲ្យសម្រាប់ថតឲ្យធ្វើឲ្យគេសើចអានេះខ្ញុំមិនដឹងថាប៉ុណ្ណឹងឯងម៉ានេះខ្ញុំចង់ play ខ្ញុំមិនដឹងប្រហែលណាដូចជាប្រហែលតែប្រមាណវិនាទីអញ្ចឹងវីដេអូវ៉ាញគឺយើងត្រូវធ្វើឲ្យខ្លីប៉ុន្តែក្ប្លែកបងប្អូនសម័យមើលបើយើងធ្វើវីដេអូមួយដែលប្រើរយៈពេលប្រហែលវិនាទីដើម្បីធ្វើឲ្យមនុស្សសើចមែនធម្មតាមានឈួតសាហាវអីមែនគឺជំនាន់មុនខ្ញុំតែងពេលណាខ្ញុំពាក់សាក់អីដែរទៅពាក់អីដែរយកធ្វើតួម៉ែធ្វើតួអីណាអីដែរទៅមើលខ្លួនឯងវិញក្រਿੰចៃហ៎ដឹងកាលហ្នឹងក៏ឯងហ្នឹងនឹងក្មេងយើងចេះឈួតចាទៅសុបាយអូគេ like គេ share ច្រើនយកតើអូឈួតហើយកណ្ដុងដឹងស្អីស្អីនេះហើយអោះតែមានអីកណ្ដុងយើងហៅ channel បានមកពីក្នុងបានគួសមដែរបានមិនចាយបានយើងលេងសើចចាយលុយម៉ាក់ដែរជំនាន់ហ្នឹងពេលហ្នឹងបានទៀងទៅថតអីចឹងណាប្រម៉ូតអីជំនាន់ហ្នឹងដើរមួយបងទៅ2D អាយគាត់ហីហ្នឹងដើរថតមួយបងមួយអីចឹងទៅហីហ្នឹងដើរថតមួយគាត់ហ្នឹងដើរវ៉ូស៊ីប៉ោប៉ងពួងគាត់ត្រឡោចុយហីហ្នឹងហីអញ្ចឹងអេផ isode មួយនេះគឺវាមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអត់ដល់1ម៉ោងទេតែវាជិត1ម៉ោងហីវាប្រហែលតែ1ម៉ោងដែរទេវា57នាទីអីអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាពុកម៉ែបងប្អូនទាំងគ្នានឹងចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះហើយនឹងទទួលបាននៅមេរៀនដែលជាសាច់រឿងដែលខ្ញុំទទួលបានមកពីបងប្រុសនេះហើយថ្ងៃនេះគឺនិយាយច្រើនមែនតើហើយយើងអត់បានដាក់ឲ្យប្រិមត្តរបស់យើងនិយាយទេថាជា3អេផ isode ជាប់គ្នានេះគឺជាប់មាត់និយាយខ្លួនឯងអត់តន់ញ៉ាំបាយនេះឥឡូវម៉ោងប្រហែលជាង2 10ខ្សែជាងមុននឹងនិយាយមិនមិន10ខ្សែជាងឥឡូវ2 10នេះចិត្តចង់ណាស់នេះព្រៀងបាយតោះមកចូលញ៉ាំបាយម៉ោង1ដែរហើយម៉ោង2ខ្ញុំត្រូវចេញទៅប្រឡងទៀតអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំត្រូវធ្វើឲ្យហើយខ្ញុំខោះបើមិនស្អែកណាខ្ញុំត្រូវខោះហ្នឹងព្រោះខ្ញុំត្រូវរវល់ទៅថតរឿងនៅតាកែវផែជាព្រោះឥឡូវនេះថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃច័ន្ទអីថ្ងៃច័ន្ទណាថ្ងៃសៅឈួតនេះថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃសៅហ្នឹងខ្ញុំនឹងឲ្យសាយខ្ញុំត្រូវប្រឡងខ្ញុំត្រូវប្រឡង final មកបុកហើយដល់ពេលថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងខ្ញុំត្រូវថតរឿងថតដាក់តួនៅប៉ុស្តិ៍ប្រយ័នហ្នឹងខ្ញុំជួយមើលរឿងស្អីស្អីទេភ្លេចបាត់ស្អីសង្គ្រាមលោកហត់ឯណាទេដាក់តួ laptop ខ្ញុំមើលមកហ្នឹងខ្ញុំថាខ្ញុំលុយអត់អហើយបន្តមកដល់ពេលថ្ងៃច័ន្ទខ្ញុំត្រូវថតឲ្យក្រុមហ៊ុនរបស់ខ្ញុំវិញខ្ញុំធ្វើជាកាមេរ៉ាមែនវិញដល់ពេលថ្ងៃអង្គារពុទ្ធពហស្បតិ៍ក្រោយទៀតរវល់3ថ្ងៃយកគ្នាទៀតត្រូវតែថតនៅតកៅ3ថ្ងៃយកគ្នាខ្ញុំអញ្ចឹងវាខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាអត់មានពេលនឹងឆ្លៀតថតឲ្យបងប្អូនរបស់គ្នាទៀតទេព្រោះអញ្ចឹងបាត់ខ្ញុំថតរហូតមកថតវីដេអូនេះឆ្លៀតមែនតើឆ្លៀតមែនតើឆ្លៀតឆ្លៀតសូមឲ្យតម្លៃប្រកបតរមកញ៉ាំដែរអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនរបស់គ្នានឹងបើបាយព្រឹកខ្ញុំហងហើយចាំជួយ subscribe នៅ YouTube
ខ្ញុំម្នាក់មួយផងអូខេចឹងអេពីសូតមួយនេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយសូមបងប្អូនអ្នកគ្នាប្រើវិចារណញាណដើម្បីមកទស្សនានិងពិចារណាខ្ញុំអត់បង្ខំឲ្យបងប្អូនអ្នកគ្នាជឿទៅលើរឿងខ្មោចរឿងអរូបីទេព្រោះបើយើងនិយាយទៅពេលខ្លះខ្ញុំនិយាយមែនណាអ្នកខ្លះមិននិយាយជាមួយខ្ញុំហ្នឹងថាមិនយើងខ្មោចយើងអីតែគេនិយាយហ្នឹងមែនលក្ខណៈគេនិយាយមកនេះហ្នឹងលក្ខណៈគេនិយាយមកផ្ទះក្បាលយើងញោមហ្មងហើយឈ្គួតទេហើយជឿខ្មោចលក្ខណៈគេនិយាយលក្ខណៈអញ្ចឹងតែខ្ញុំអត់អីខ្ញុំអត់ខ្វល់ខ្ញុំដឹងថាមានអ្នកណាគេចូលចិត្តយល់អត់ដូចលក្ខណៈថាអ្នកខ្លះយើងខានជួបគ្នាយូរគេមកសួរយើងតែមែនលក្ខណៈសួរនេះណាសួរផ្ចាញ់យើងយល់បងខ្ញុំគាត់ជាបងខ្ញុំជឿថាបងប្អូនគ្នាប្រកាសជាយល់នៅអារម្មណ៍ដែលគេសួរផ្ចាញ់យើងគេដឹងថាយើងធ្វើអីគេនិយាយព្យាយាមនិយាយនឹងយើងទៅសើតែអាមុខគេនឹងខ្ញុំយល់យ៉ាអូយអូខេចឹងនេះអេពីសូតនេះនិយាយបែរហើយហ្នឹងអញ្ចឹងជំរាបលាពុកម៉ែបងប្អូនជួបគ្នានៅអេពីសូតក្រោយសង្ឃឹមថាខ្ញុំនឹងទទួលបាននឹងសាច់រឿងដែលគួរខ្លាចខ្លាចជាបន្តបន្តតាមទៀតអរគុណសូមជំរាបលា